Bulano sini media rong hambai afaro ini o sarik zorawo ang artisani korupsa General Secretary Baitang Debarma tai tini ni sal mariwi sengsemano tini 31 Oktober 2021 tini sengawa zorawo press meet kainya nangmani karon ka sengsemano je 90 to 95% Tiprasa Rwngswrwngnai script ni bagai movement play phale mani jorabo tini kebung mungtangi chajakya tangi asanya nangka bas haba ase riton abo sung jotono saimon tongo sung saimon je MLS tongo koekjon MLS ro je DEVNAGARI script ni bagai wansuya please tongai ro tini borong ni thani sungna musungmani ba media ni bisute borong thani question khanya musungmani obono je noroni certificate eba noni study klaimani abo DEVNAGARI script ba nor study khai ba noron ba heke guarantee dari man je noni busa noni generation ni busa ba busu je borok norok DEVNAGARI script ba pori renai ba pori nani thangi tong tebo sungna musung norok ni thani go norok saimano je Tiprasa majority Tiprasa ni musung mani te hamsak mani kaiseno tongo te abong ka Roman script tini sungna musung tebo noni thani go asat majority Tiprasa je musung mani te hamsak mani no tangi nor sentimento khiklai tong khiklai nai tong patalangi tong sung saimano je Tiprasa ni bukhano sebaike abo busuk se khakamani klai khakamai thang abo tini ozara was ngati saro tini ozara was ngati saro wansuka te wansugo te atisa handi te joto student rok ni muchungmani te hamjungmani abo kaisano abo sodo Roman script simini sung Roman script simi se sung hamjago te agini simigo abo movement khai phaimani sung saimono previous movement rok tam khai kya even atisa rok tam khai kya te kwbangma student rok nai sung tam khai kya sung saimono 7-8 February 2021 Agartala sitting demonstration 2 din bagi aro sitting demonstration khai kya khomulong high area bo student ti school student ti college student ti sung kwbangma rangkhibri sin Roman script ni bagi o hamjakmano ti sung movement khaija angka asa kwbangma boro sinai nunai kwbangma intellectual borok tongo kwbangma boro sinai nunai ro kwbangma sacrifice khai rangkhibi boi asa ko borok no Roman script o slamna bagi khlaina bagi chesta khai tongmana tin rok tangi bukha sabai tong abo belai khai kha dukho nango tai belai ke dukho nangjanai ko abo ni bagi no tini ozara te sanam sungo kongno sini artist hanjangnai rok tai joto Tiprasa rok ni future norok please ta kepeng na ta thangdi norok DEVNAGARI ni obono je step na har tomana obono norok stop khainang thu jodi norok stop khaya ke sungnangke thuinangke sung thui renai tobo sung DEVNAGARI script no sung gosi na harman glap sung gosi na yago tai paithago obono sanam sungo tai koijao lugorong ni thani ani khapang ni joto Tiprasa te district central leaders tai division leaders ni thani bo within 24 hour ni bisingo jobo khonang thung hambai